Enka yomugaka umanyikanite muna Zakari Juma kurwa ase kinyoro kya Botondo imeye bunge yabo Machoge borabu ime kaunti ya Kisii nigo egendrete kuboria muntonde bwensi ole no kugania gusore no moyobo wancha anyare kobaga gwesokya elio anyare kobaga gokonya enkeyo elio abanabu bagendere na masomo abo nonye no mugako yu anyare kobaga kwenyorera endagira akori na bwego kwenyorera obubweni gukwana litukuria rero nigo mugako yu aberega kuboria anyare kobaga gusirwa eliko ene kibuna nkwegendereria ale n'obugima bwaye bwakera lituko sama letangoro kusakalia chuma ononde kenyoro kya Botondo ku Machoge borabu na jitenganyora egetonde kigaso kugura munegetonu kanya kweyagi egetone gikabota gikareta rioteri nene asukuguru na gwirire nyagitari baganda ene oguja kugenda umanu baru erinde egetone na kiekema uba ekine kamukira ekine kendekira muina nekine kendeke bwadeta bono nanji kumanu gaiga enyameyere maigeru sigwe ende pimwe se reparatori imanyekane namburwereki uraso mubirone butai kugwena kega na atemire kwa nyagitari na atemire kwa mariogo urwere obombo ikororokana gusiburwere mboro bona enyameyere se reparatori epimu imanyekane manye gujikona chwe nyamende ga maega echa gusambirigwa bono abantu bamintu nabombo atobo kongo bureigo efamilia yane nero njetegemete okugure gukunduma gutukubukaira mambe okonyora bono kuberugete gukunduma kabisa tindi konyara gosoka none limiringa bono igo oyole no moyo bugwanja ikomi yago sano chiago nabo chigonto tereri nenjensu kelio bogima ngende kubaru enyameye rusi gwepimu imanyekane namburwere kigaki abantu bamintu nabo nakwanire igo no moyo bugwanja ase obwanja ni bwa Nyasaye.